Ansiedad, semper mi ta gusta e folder aki, bo ta bisa bo no por stop e olanan, pero bo por siña navega. Kico esey ta? Ansiedad ta algo cu bo no por stop. Bo no por djis bisa, "Awo cu mi no ta ansha." Bo ta siña con bo ta bay deal cu ne. Na momento cu bo reconoce si cu bo tin. Hopi bia personanan ta biba, ami semper ta bisa, un bia mi hay un cliente cu bisa mi ta bibando cu un monster cu mi no conoce. Paso mi no sa kico e ta. Ansiedad ta nos tur yega di ansha den nos bida. Den un of otro, si bo tin un toets, bo tin un reunion importante, dia di Pasco ta cerca, Aña Nobo cerca, tin ora bo ta sinti un ansha. Pero na momento cu e actividad pasa of e toets pasa, e ansha ta bay hunto cu ne. Kiermen e por ta cu bo ta ansha, ay, bo tin un presentacion na trabou, bo mag, ta normal. Si bo no ta ansha, tin un problema. Pero tanten cu bo ta ansha, ta normal. E ta completamente normal, bo por. Na momento cu ta bira un ansiedad, ta ora cu e ta dura largo, nos ta papia riba 2, 3 ora, e ta come voor tur dia, hopi mas cu un biaha pa dia. Na momento cu bo ta desaroya panic attacks tambe. Panic attack ta, por ehempel, e curason ta cuminsa bati duro, man ta cuminsa soda, cara ta soda. Tin ora bo ta bisa mi ta sodando, pero hende no ta mira, bo ta soda frio, di un forma di bisa. Tin hende nan boca ta bira seco, nan garganta ta sinti manera nan no por guli, of nan ta sinti cu nan lenga ta hincha. Tin hende ta haya prikkels den nan man of bou di nan pia tambe. Y e ansiedad aki, bo ta sinti cu ta muri, bo ta bay muri. Asina e ta sinti, manera un atake di curason bo ta hayando. Mayoria persona ta describi asina. E panic attack aki, luckily no por mata bo, danki Dios. Pero si e ta sinti e momento ey cu bo no por ni hala rosea. Dus asina e un panic attack ta sinti. Bo tin hopi psicoeducatie cu por yuda esaki. Dus e ayudo bo por hay'e for di un psicoloog mes. Tin hende ta bay ser cu un psikiatra tambe, depende con severo e ta. Pero ta hopi bon pa bo nota e señalnan. Dus si bo ta bisa esaki ta persistente, e ta pasa tur dia y hopi bia ta a causa door di algo cu a pasa. Dus e ansiedad ta wordo desaroya door di un situacion. Por ehempel, un persona cu a un accidente, un trauma, un abuso, algo a pasa suddenly, algo a pasa di repente, el a spant'e, el a haya un spanto, nos por papia cu esaki por desaroya den ansiedad. Awo e depresion tambe por link hopi facil cu ansiedad. Pasobra un hende bibando cu depresion y no sa kico depresion ta, e ta cuminsa ansha, pasobra e ta cuminsa bisa pero kico cu ta, di con mi ta keda sinti asina, di con mi ta tristo, di con mi no kier ta rond di un hende. Anto esaki tambe por trigger anxiety, e por trigger cu e persona no sa mas con pa hala rosea casi. Anto, pesey hopi bia nan dos ta bay hand in hand cu otro, un persona cu tin ansiedad por desaroya un depresion y un persona cu tin un depresion por desaroya ansiedad tambe. E depresion hopi biaha ta hopi importante pa comprende cu no ta pasobra bo tin 2 dia tristo of 3 dia malo, esey kiermen bo ta depresivo. No, nos por tin dianan depresivo, nos por tin dianan menos bon, dianan cu bo ta sinti bo ta canando cu nubia scur, nada no ta bay bon e dia ey, pero despues cosnan ta drecha. Bo tin personanan cu, por ehempel, ta pasa door di un siman, bo ta bisa, mi no ta sinti mi mes e siman aki. Pero ora nos ta papia di depresion, ta un siman, 2 siman largo, sigur, e mester ta 14 dia, unda cu e persona ta tur dia e ta sinti e mesun sintoma aki di tristesa. E ta sinti cu nada no ta bay bon. Anto ora si nos por cuminsa papia di un posibel estado di depresion. Pero no pasobra bo tin 2 of 3 dia ta sinti malo, anto depresivo, nos ta papia di bia di un depresion. No. E ta tuma un rato pa make sure cu e sintomanan ta persistente.